cinna lawmpa Jesu nei. Kei a ding kum 70 hoih zaw hi. Zangkua mun nop pak za, zangkua mun nop pak za, amah bek teng mu ing. Lamdang siatna, telna sung om hi. A hun ciang hong heh, a hun ciang hong heh, a siang ciang gupna, a siang ciang gupna hi. Na pan gik khempeuh hong suan in hong ci. Amah zangkua mun nop pak hi, a tangzing sawm zong hi. Kei a ding kum 70,000 khemsa hoih zaw hi. Ka lungkhamna teng la khia in. Ka lungkhamna teng la khia in. Dahna hong phawksak a. Sehni ciang a muanhuai ka tausak hi. Upna siasak theihna khempeuh ka nusia ta. Na sung pan a vangliatna tawh hong kem hi. Leitung in kei hong nial in. Leitung in kei hong nial in. Satan in hong do a. Jesu hangin ka ma ka tun ding hi. Jesu hangin ka ma ka tun ding hi. Amah zangkua mun nop pak hi, a tangzing sawm zong hi. Kei a ding kum 70,000 khemsa hoih zaw hi. Amah hong nusia ngei lo hi. Amah hong nusia ngei lo hi. Sawm hong nial ngei lo hi. Sawm hong nial ngei lo hi. Amah um in a deihna bang pha peuh leh. Amah um in a deihna bang pha peuh leh. Kei tungah bangbang piang ta leh. Kei tungah bangbang piang ta leh. Lauhuai peuhmah kei hi. Lauhuai peuhmah kei hi. Vanah tawh, vanah tawh ka tua hong phak ding nuam lo ve. Minthang gam zuan in leng. Minthang gam zuan in leng. Topa ka mu ding hi. Topa ka mu ding hi. Lungnopna guntui a luanna uh hi. A luanna uh hi. Amah zangkua mun nop pak hi, a tangzing sawm zong hi. Kei a ding kum 70,000 khemsa hoih zaw hi. Ale. Vai khempeuh Topa'n hong zawhpih khit ciangin ah, tu-in ah pawlpi min tawh hun siangtho khat la kik thei zang kik thei dingin Topa in ah hun pha hong piak manin, a masa in Topa tungah lungdamna khatvei pulak hang. Topa'n minthanna ngah ta hen. Amen. Topa hoihna, tu tungin ah hih inntek bangkua a tuni a i bawl mokhakna hun nuam takah i zat theihna pen a lamdang Topa kiang pan hong pai thupha hang hi cih pen i mu thei hi. Zani mahmah in zong guah tam mahmah in ah, zani bang in guah hong tam le bel, tuni tanute le thusate le mipite mate, i khawng a thute zong nuamtak tu thei lo ding hi ve. Ahi zongin ah, inntekte i thungetna ci ding hiam maw, amau i ki-apna le Pasian hoihna hangin ah, tuni in ah, inntekte i le a kuan lamte, a diakin ah, Sia Do Liante lam panin ah, amau i hun sawtpi pek ah a gel uh Topa in thukimpih in ah, tuni in a tak in ah, hong tun, Topa in hong tunpih in ah, sep ding bawl ding vai khempeuh bangmah vaikhak buaina om loin, hun sia, thusia tampi kawmkal ah Topa in ah vai khempeuh hong senpisak, hong gualzosak to zel ahih manin, Topa tungah lungdamna a thuak in ah i ko phapha hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Tuni, kei bang, monu ahi zong, mopa ahi zong, a min la ka zak cilna, a man zong ka muh cilna, a mel zong mu ngei khol lo maw. Ing nidang in a ngente khawngah, gospel khawng ka paite zong om kha mai ding ahi zong tel lian nawn lo, sawn le ta. Ahi zongin amau i pumkhat suahna hun sungah, Muannu le Zam Muan maw? Zamuan. Zamuan le Ngainu. Bawl bawl lian a maw. Muannu, zel aw. Zam Muan le Ngainu maw. Te i pumkhat suahna hunte, tuni bukpi ci mai ni maw, zingsang a kipanin ah i sep i bawl ding khempeuh bantakin Topa in ah hong zawhpih toto in ah tu in ah, Topa min tawh hunte la thei i hih manin ah nakpi takin i lungdam hi. Nupa suaktakte zong Topa in thupha hong piaksak ta hen. Amen. I hun paizia ding tawm khat na sak ning. Amah in ah kong gen pak nop in ah, hih Mupi pawlpi ah pen a diakin ah Elder Zalen a inntek pa hi. Mundang ah mopawi khawng nopna dahna om le amah church pastor le elder te pen chairman sem hun zang amau a tai thei lo uh hi. Bia lian 13 a neu 4. Mi khempeuh in nupa thu thupi ngaihsut un, thupi ngaihsut uh hen la, zite pen pasalte tungah citakin, pasalte zong a zite uh tungah citak uh hen. Pasian in a thangtat mite le nu le pa mawhna a gamta mite tungah thu khen ding hi. I simkhiat Topa kammal a thakin ah Topa in nupa thakte adingin ah thupha hong piaksak ta hen. Amen. La. Labu tawi om le, kipatna la ding 328. Din zong lem lian keimah in ciang tutsa mah ci mai ni maw? A hong paipih. A dang bang, a dang bang. Lam hong hilh zo hi. Hong itna ka muang phial dia. Ka muang phial dia. Amah muang leng leitungah suak. Leng leitungah. Vantung lawpna pha ka nei. Vantung lawpna pha ka nei. Kei tungah bangbang. Kei tungah bangbang hong tung. Jesu na pha bawl ka thei. Jesu na pha bawl ka thei. Kei tungah bangbang hong tung zong, Jesu na pha bawl ka thei. Lam tawntung a hong paipih. Lam tawntung a hong paipih. Lam haksa hang lungmuang sa. Lam haksa hang lungmuang sa. Ze-etna zawhna hong hehpih. Nunna a lumin hong vang. Lumin hong vang. Ka pahtui duh dangtakin. Pahtui duh dangtakin. Ka khe tawh puk tek lai ta. Puk tek lai ta. Ka mai-ah suangpi pan hong thuak. Suangpi pan hong. En un, lungdamna tuina. Lungdamna tuina. Ka mai-ah suangpi pan hong phul. En un, lungdamna tuina. Lam tawntung a hong paipih hi. A hong paipih. Kicing lamdang hong itna. Lamdang hong itna. Tawldamna tak hong khuan zo hi. Tak hong khuan zo hi. Vantung ka Pa inn sungah. Pa inn sungah. Sih nawn lohna puan bang silh in. Na puan bang silh. A tangdang ka kai ding hi. A tangdang ka kai ding hi. Vawlciang saning a tawntung in. Jesu in hong khamuan suak hi. Khamuan suak hi. Vawlciang saning a tawntung in. Jesu in hong khamuan suak hi. Topa Pasian, inntek bangkua nangman thupha na pia a, mokhakna hi taleng mopihnate zawhna tawh Topa hunte ka zawh khit ciangun, nangma min tawh biakpiakna khat ka neihnate uh ah a kipat pan a laizang a tawp dong nangman na Kha Siangtho in nong ompih manin, Tuni-in Topa nupa a suak Muante le Ngainute adingin amaute na hih lai munah hong om thei lo hi mah taleh nangmah in ah amaute na ompihna a thakin thupha na piakna hun bawlna biakpiaknate nong suahsak ding lunggulhin ka Topa Jesu Khrist min suangin ka hunte uh na khutkuak sungah kong ap uh hi Topa aw. Amen. Unau nau neihsa, Topa tungah lungdam ko hang. Tu-in ah innteek lam pan in, innteek lam a kuan lam hi taleh, innteek lamte hi taleh, thuzaksak ding a om bangbang zaksakna hun a sam hi pah ni. A masa penpen in ah hun hoih hun pha hong pia biak Pasian min phat masa hang. Amen. Ka hunte sia in ah, guahtuite zong in ah le kal le sa kawmkal pan a Topa in ah, tuni bang khuang phasak in ah, siangpa gensa mah bangin ah khuang phasak in ah, i kote kepsak in, tua banah patauh dik kuanate hong omsak het lo a, thusia lasiate hong omsak het lo i biakpa Pasian hi ci-in ah ama min phat hi hang. Tua khit tak ciangin ah, hih lai munah eite in ah Pasian min tawh tukhawm kawlkhawm thei dingah i omna sungah, a hun teuh EC te lawng piakhia, siapite tungah zong lungdam mahmah hi hang. Bang hang hiam cih leh amau zum nasep pen, a nasep uh tam mahmah ding kawmkal ah hih lai mun ah kihel thei pen lungdam mahmah hi hang. Tua khit tak ciangin ah, a khual a tual, a khual ma ciat zong Topa in ah thupha hong pia hen la, na gim na tawlnate khempeuh, tawldamna hong pia hen ci-in ah hih lai mun pan ah, Topa thupha hong pia ing. Tua khit tak ciangin ah, a diakin ah, Tonsim lamte bang pen, tu laitak khualzin pen hih lam a kizin tak ciangin ah, luangkham a kizin hi mai hi siang gen leng. Tua hi in ah, tua kawmkal ah ahi zongin ah, tuate hih vengkim vengpam ahi pan ahi zongin ah, a kuamah ciat in i ki-uap, khuapi mite i ki-uap lialian pen Topa thupha hi. Khuapi mite zong Topa in thupha hong pia hen la, a kuamah ciat Topa in ah, i sep i bawlnate ah i hihna bangbang ah mi a ding a thupha ahi zo den Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Tua ciangin ah, hong gen nop khat ah bang hiam cih leh tuni mopawi June kha ni 12 ni pek dong ahih theihna pen a hang om in ah, a kigelcil pen June kha kipat lam bang hi in ah, kigel baih mahmah, guahtui kiat ma bang hi leh a kici hi in ah, ahi zongin ah, thu le la vai tuamtuam, gelnate Topa in thukimpih lian nai lo ahi tam maw? I khuahun teng siat toh teng tawh le a vai tuamtuam teng tawh a hu a ni pen kisot to zel, kisot to zel in ah tuni hong hi thei hi. Tua pen, Pasian gelna hi in ah, ei gelna ahi lohna hang hi ci-in ah, masa in theisak nuam masa ing. Kei bang zong tutan vei a tam ding in ah kingaihsun ngei het lo hi. Ka sun bangin zong man ngei lo hi. Ahi zongin ah Topa hong tamsak mawk in ah, bang hang hi ding hiam cih thei keng in. Ahi zongin ah kei lam pan ah hih lai mun ah ka kihel loh ding pen lem het lo ahihna thu pen no zong tel lo ci-in ah, hih kilei, mo kilei cih khawng pen, luang thu a kigen hi in ah, i khangluite ngeina bang hi leh tuni a sa kigo a khat pen, hong kuan lamte in amau thusiamna tawh lenglang dopih hi in ah, a khat pen hih inntekte gawh pen, khuasah dan a khangluite a na ngaihsut hi in ah, luang thu a thupi mahmah hi in ah, hih lai mun ah ka tanu a kikhakkhiatna, luang thu genna kei zong ka kihel loh ka muai man ah a kingak tentan hi cih khat hong telsak nuam ing. Tua ci in ah, tua a tomin ah kong gen semsem teng hi ci-in ah, a kuamah ciat tungah lungdam hong ko hi mai ngei, lungdamna lianpi gen zawh loh lungdamna hong pai mimal kim, tanute hi ta leh, thusate hi ta leh, khuapi mite hi ta leh, a kuamah ciat, tungah lungdamna hong ko hi ung, inntek min tawh. Cih khat le, thugen a nong phawksak ding uh, Ngainu le, Ngainu pen a minpi Vung Sian Ngai hi in ah, Muana pen a minpi Lian Za Muan maw, Lian Za Muan hi in ah. Lian Sian Za Muan. A minpi sang a tawm khat tawm zeuh a kong gen hi in ah. A minpi taktak pen Lian Sian Za Muan. A min sa tom deuh pen Lian Za Muan. Hi la thungetna nong phawksak ding uh na, ka lunggulh guah suan le khak, tu le tang tawi nading uh, hih leitungah kipi kitenna om hang a suan le khak a tawi na, a tawi lo zong om mate. Hi na tua pen suan le khak a neih nading uh le amau nupa ki-it a kikhantu lam om theih nading uh ahi zongin ah, a sep a bawlnate buah mavanna daupaina a ngah nading uh ahi zongin ah, Muan in ah a sungah pu i siam a mate, a mailam i siam a om theih nading le, ci-in ah Ngainu in ah a mailam a khuat siam nading, a tekte a dingin ah mo hoih mo pha a suah nading cih teng le, amah phawksak bangbang tua thungetna ah hong hel hi. Tua tengte lungdam ei le. Mah in tuni tua zan mah pai in ah mopawi man kipiak a nuam mahmah hun hi in ah, pan ah zong, kuamah peuh hong pai khempeuh mah zong, a tanute in ah pan tampi huan uh in ah, a pen ne lo ding ah, cia lo ding ah hong thum ing ei. Ka lam ah zong maw, na tung ngen maw tun na, ban a khan ding in sa tua tai, me a khua tai ci mah pai in ah, tom bangbang a tom tam, tom bek ciam lo in ah kuamah cia lo ding, singsa sak ing ei uai. Hong kikhel daudau ni mena. Tua, ko gen ding in a pin tuate khong pen, ka kicin lo na hong tampi tak om in ah, nakpi takin ah lungdam hang ei mate. Pasian in ah, ka hun siat kawmkal in ah, hih bangin ah, hong hoih ding nuam hong manpha tak hong ngahsak ahih manin ah, nakpi takin ah, a masa in ah lungdam mahmah hang ei. In a dangte bel siate hi zong, pawlpi mite hi zongin ah, a kuamah peuh pen, ka nau in ah hong cih mah bangin ah nakpi takin ah kilungdam, lungdamna gen zawh hi kei. Tua banah, hih hong piankhiat nadingin ah, dinin ka nau cih mah bangin ah, a hun pen nunglam ni 22 tua nungkha i gen hi na pin, ahi zongin ah, ka hun hamsatna le guahtuite hong hamsatna, guahtuite hong tamnate hangin a ni kikhang toto. Pawlpi mite zong zaksak hun ding zong om vet lo. Ci mai ni, Nipi ni bang zasak ding cih tak le a hun bang hun ding cih kitel thei mahmah lo. Hong kidong le thei nai lo cih ni le hi mai na. Hih Tonsim lamate ci mai ni hong tun cianga a hun pen a kitel pan suak in a, bung le benga a kihih hi mai in a, tua ciangin ah zong, a lai sungah na en leu cin, pawlkhat ah leng la dona ci, pawlkhat ah biakpiakna khawng kici mate, ka kicin lohna uh tampi tak den a, chairman pa hong cih mah bangin ah, bangci dia, an nek thunget hong cih pen aman zong a khial hi tuan lo. A lai sungah leng la dona kici mawk ahih cianga, tua pen ka bawl masak bawh pen leng la dona na ci kha in a, ahi zonga ka ngaihsut kik vat uh cianga, biakpiakna khat om le hoih ding ci ngaihsun kik in a, siapa gei ah, 30, 40 tak hong bawlsak kik mah in cin. Pawlpi mi teng amau bel a theih kei zong phamawh kei na, pawlpi mi teng a ding a cin. Biakpiakna hun ci mai ni cin a, siapa, 30, 40 tak na na bawl kiksak. Tua hanga ko i khelhna vive cin in, na khempeuh ko i khelhna vive hi na, ko i kicet lohna vive hi. Tua manin ah, hih ci bangin ah, na khempeuh i kitel siam diamdiam tak ciangin ah, nuam mate, kuamah peuh kitel siam diamdiam ni cih zong, kiphawksak nuam hang ei. In, tuni in ah, ka lungsim ah om mahmah tampi tak kawmkal ah, tu teng pen guah hong zu kei ahi ve, tuni bang zong ko kei bang a zang thei ding hoih zat thei tam maw ci-in ah, ngaihsun sun in ah, zingsang thu in ah, lawmnu gei ah, biakinn pai hiat ci, kai lo tai lo maw, ak lei nading tawh bang tawh ci, nang in ah na om le lo le ci, kei ka lungsim ah ken ci ziau in ah, cycle tawh kei paikhia in, a bangbang ahi zongin ah, ei mihingte pen a gel bek ahih manin ah Pasian a tangtungsak ahih manin ah, biakinn a pai photphot ding, tua khit ciang ak lei ding ci. Biakinn a pai in ah, taka thu ngen Pasian kiangah zong bangci dia, Topa thupha hong pia in hih, Ci Pasian kiangah bang tona bang pia kei ka hi ve kei tun tawh ka. Ahi zongin ah Pasian in ah hong ompih takpi, Pasian tungah ka kikup bang ci dia, ka teci pan ding thum vei li vei bang om ta hi ve. In tuate ka gen tet dan nawn pen in maw. Tuni Topa aw a lamdangin a khua hong letsak in. Thupha hong pia in hoih taka mopuite ka bawl theihna ding un ah, hong ompih in, hong gelpih ngiat in ci-a zingsang a biakinn ah ka nget pen Pasian in ah hong dawng ahih manin ah tua zong nakpi takin ah lungdam mahmah ing. In tua bek tham lo in ah, tun ei hih lai mun ah tu ngeingai in ah, ko a bek hi leh pen nek ding dawn ding a om vet lo ding a giltep teng bek ahih manin ah tuni in ah hih lai mun ah, pute in ah itsik het lo takin ah, hih lai mun ah nek ding bawngtalpi khat hong gawh tak uh ciangin ah, nakpi takin ah lungdam lua hi ung. Ka lungdamna uh pen gen zo lo hi. Na peinate khempeuh uh Pasian in ah a zah tampi in ah hong thuk kik ta hen ci zong hong gen nuam phapha ing. Tua manin ah kote a kamsiam daldate zong hi lo. Ka om bang a om ngiatngiat pawl a hang lah mi tawh la kitawng lo liang sam lo, a pha la bawl lo liang sam lo ci khat ahi nem nung pian pawl hi ung in ah, na khempeuh ah nong telsiam ding uh ci khat, tua pen hong thum nuam ing ei. In tua teng ci mai ni ei. Thungetna nei ni. Van le lei ni kha aksite piangsak in ah khempeuhte tungah ukna a nei kong biak uh Topa Pasian, kumpite kumpi, pasiante Pasian, na khempeuh tungah thunei takpi pa na hih manin, tonsim pan ahi zongin, ngul pan ahi zongin, ngente pan ahi zongin, Kawlzang pan a nai a gamla pan hong kaikhawm in ah, a beisa hun ciangciang guahzu daika hi ta leh tuni pen khuapa silsial sungah mopihna le mokhakna hong zangsak in, zo ngeina tawh hun khempeuh hong zosak dipdep in, biakna hun Pasian min tawh a tuam vilvel in ah hun bawlnate ciangah hong khan ahih manin, nong kepnate lian lua ahih manin lungdamna kong ko phapha uh hi. Tua ahih manin tuni-in a thunget pulak nading hong hel mah bangun, nupa thak hingte a kiten hun uh siangtho takin ah, siangtho kitenna hun siangtho a bawl hun dong un Topa nong makaih nading le a nuntak hun sung tawntung uh pawlpi man sungah siangtho taka a nuntak theih nading uh le Jesu Khazih Gumpa le Topa a sanna uh pawlpi manah a gah tawh lakkhia a, nupa hoihte a suah ngiat nadingun thu hong ngetsak ka hi uh hi. Ngainu zong hampha hi, bang hang hiam cihleh a nu a pa in siangtho takin ah hih mun panin ah mokha uh a, bek tham loin ah pawlpi min tawh zong siangtho takin ah hun bawlnate nei to lai ahih manun lungdamna kong ko phapha lai uh hi. Bek tham loin Topa Pasian, hih mun panin ah mokhakna cidam tak le lungnuam takin ah a kinei mah bangin, denin ah inntek thupulakna sungah a paneu ahi Pastor Sang Bawi in hong pulak mah bangin, hua munah a kiten uh ciangin ah zong siangtho kitenna hunte nuamtak a zat theih nading bek tham lo, hin kitul khan kitul a, khutmul khemul neih le lampi cingtakin nei a, a manawh lam numei adingin, pasal adingin a sung a pu, numei in a manawh lamah thupha suakin, pasal in a sung a pute ensiamin, a nupa un ah thupha a san nading uh le tapa hoih tanu hoih a neih nading uh hong pulak mah bangin, tua ding tektek mah bangin Topa in thupha hong piaksak ngiat lai ta in. Bek tham loin ah Tonsim pan ahi zongin, Ngul pan ahi zongin, Ngente pan ahi zongin, a khua kong loh lo uh a tuamtuam pan a hih vai-ah hong pai hong kihel mimal khempeuh, hong tam mimal khempeuhte tung zong Topa thupha hong piaksak inla, amaute in hih mopihna le mokhakna hong kihel manun, a gimna, a tawlna, a suk a bainate uh a zah 30, a zah 60, a zah 100 in Topa in hong dipkiksak lai ta in. Mokhate adingin ah zong lungdam mahmah kawmkalah lunglenna zong tampi om kha ding ahih manin, thuak zo in ah a tanu uh mokha thei kei le uh zong amau adingin lungkham napi suak ding ahih manin ah, hih a mokhak man un ah a nupa un ah a diakdiakin ah U Ngaih Cing le U Kham Pate lungsim kizo ngiat in ah a tanu thupha pai ngiat in ah thupha ngahnu a suah ngiat nading le a tanu le a makpa uh ahi Muana in zong sum le pute ensiamin, hoih takin ah a mailamte uh hong nawt theih nadingun thupha hong piaksak lai ta in. Sia Do Lian mahmah zong tua ciang nong kepsak mah bangin mailam ah Topa in cidamna, hinsawt khansawtna hong guatsak inla, a tu ahi zongin, a mo ahi zongin, vai tampite a hawmsak mah bangin ah amaute itna zong a ngah ngiat dingin Sia Do Lian mahmah tungin zong thupha hong piaksak lai ta in. Bek tham lo Topa Pasian, hih teng hong pai thei lo, ngul a om, a pa uh ahi zongin, panote, nunote zongin, nite zongin, a kuamah peuh Topa thupha na pia inla, hih teng hong kihel thei a ni uh ahi zongin, a nu ahi zongin thupha nong piak nading le, den a kong ngetsa mah bang un ah hong kihel khempeuhte tungah thupha nong piaksak nading le, tuni a ka hun bawlna sungah chairman a sem Pastor Pau ahi zongin, dente hanthotna pia ding Pastor Suan ahi zongin, patna thu hong ngetsak Doctor Mungpi ahi zongin, tuni a ka hun zatna sungah maikahte khempeuh tungtawnin ah zong Topa nangmah in hih mokhakna tungtawnin na thupha nong omsak nading le, ngen in gengen dih leng ka gen uh tampi om ahih manin ah, tuni a mo hong la Sia Do Lian le a nungthuap, amau vai-ah hong kihel tanu tapate zongin, inntek sung pan tanu tapate zongin, thusate ahi zongin, sanggam tangah hong ding, hong kuan lampang panin ah tamsite, beh le phungte, tanu tapate zongin, mokha lamte panin ah sanggam u le nau beh le phungte le tamsite le a diakdiakin ah tanu tapate zongin, kihual takin ka hun uh, ka zawh dong uh nong makaih a, thupha nong piak nading le a diakdiakin ah a kibawl bangbang hong neksak un ci-in ah hong kipulak mah bangin ah, ankuang ankiaute dong le khuahunte dongin ah nong uk a, nong makaih a, thupha nong piak a, tuni a mo la hong paite a ciah hunhun uh ciang, zing ciang zong hi thei zong hi lo thei, a ciah hunhun uh ciangin ah amau ciahna tantan, ngentete ngente tan, tonsimte tonsim tan, ngulte ngul tan, a gamla zaw a phial le zong amau ciahna tantan ah inn lum lo lumte thupha tak tawh a tung ngiat dingin, lamkal ah awk nemnum, a lamkal ah giak guahzu daikal ah awk cipcihte om lo a, ngul dong, tonsim dong, ngente dong a tung ngeingei dingin, a ciah hunhun uh ciangin Topa nangman hong kepsak inla, thupha hong piak kimsak ciat lai ta in. USA pan a siangtho kitenna a nei ding Zamuan le Ngainute, tavuan nei pastorte le a kuamah peuh thupha nong piaksak kim ding unin, a huam thunget, a kicing thungetnate tua ciang tawh khumin, Jesu Khazih min suangin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Lakisate, thukingente, inntek thupulak hi ta leh, thukingente hi ta leh, lim ngaih lo mahmah ka hih ciangin ka hun zat dih bangbang ni. Ina hunpi a sam hi ni a cih teh, hun zat dih om lai hi mah hi a ci liang hi. Ina thungetnate, thugennate, lasaknate kicing khin peuhmah ina, tua teng tawh hun mansak leng zong a hoih khom hi khin mate. Ahi zongin ah tuni in ah hanthotna tomno khat ci ni. Tomno cih ta peuh sau thei se le na, hong sau a nai 4 le lang khong nai 5 khong hi le, sorry ci le ni maw, ziau le la. Ina dena inntek thupulak sia sangin ah kei bel a lai ki mahmah ci. Mi a lususu zong a phamawh sa thei lo ci. Tua na kei zong a lai ki mahmah ning a. Hong sawt ta le la hi peuh in cin maw. Tuni in ah Kawlpi mite kua teng pai tam maw, inntek teng kua teng a sam tam maw ci ka lungsim a ngaihsun. Ina a pheisa hong piak ciang a, inn khat ciang a dal 1 tai ciang maw. Ei a bek kithei hi mawk ei ve. I lawmte a dang kuamah kitheipih lo ei ciang a, inntek teng kua teng a na sap ei tam maw, bang a ci tam maw ci lungsim a ngaihsun sun e. In pai. Kei bang tung baih peuhmah in a lak la luai. Tung baih peuhmah in ka tun ciang a, Kawlpi mite hong tung tam maw, koi ci tam maw ci. Khua kha kha in gal i tete. In kitung hak pian sim tek ahih ciang a, kei si nge, kei bek peuh hong sap hi mawk le maw ci. Dah pian e. In tun zong hong pai nai lo teng lo buang a kimi, Kawlpi mite maw. Na en leu cin a, na muh teng khempeuh a kim hi na, i muh loh teng lo buang a kim sithet hi ci. Tuni in ah pulak nuam hang. Ciang in ah tuni in ah Sia Pau le gen dan in ah hih Ngainu le Zamuan pen USA ah hoih taka kitenna a nei ding hi cih za hi hang. Kei bang hih Kawlpi a i om zawh, hih a Pa Kham pate nupa i tate i muh khak i theih khak tam het lo mah tawh kimu khong ei mahmah lo. Ciang in ah a koi ci ci uh hi tawh mai te ci. A min hong gen tel ta le uh lah lon ngah thei mahmah lo. A mel tawh lah bum thei lo. Ciang in ah bang ci dia thungen dih sia lah a min ka tel khong tam maw, a min ka lo thei tam maw ci ngitnget a om den e. Tukok ka lah tuni in ah mo kha thei ding in ah hun hun pha i ngah manin ah lungdam hang. Ken a tu a Ngaihnu ci in ah, tu le Ngaihnu hi lo in ah Ngainu na in ah, ka lawmpa le le zong ken bel ken Zamuan ci in ah, a min no a Zamuan ci in ah, a hoih ngel ve le. Zamuan bek hi ka hen la Tul Muan khong ka tua, Teng Muan khong hi lai le hoih ni le ci a, ka lungsim a ka ngaihsut phial in ah, kitenna siangtho nei hi. Kitenna siangtho i cih ciangin ah bang hiam cih leh nungak le tangval kiphai maw, nungak le tangval kilet thah dite. Tua khit ciangin ah nungak le tangval nangawn zong a siangtho kitenna i cih ciangin maw, a kiciam nai lote a siangtho kitenna kici in ah hihte pen biakinn sung kizang pha ding hi. Tua in ah nungak le tangval ahi hangin ah a kiciamsa khawng e, ahih kei leh a khat pen nupisa, ahih kei leh a khat pen papisa cih khawng ahih leh pen bel a diakdiak in ah biakinn sung kizang ngam lo hi, biakinn sung kizang lo hi cih khawng zong i theih mawkmawk in ah hotute in ah deih hang. Tuni in ah bang thu gen ding hiam ci a ka ngaihsut ciangin ah amau lah USA a tun ciangin ah, a kiten ciangin ah pastor ten thu na gen ngel ding te maw, thu tampi tak na kigen ding ciangin ah tuni in ah en bang gen ding hiam ci a ka tel ciangin ah innkuan tawh kisai leh a etteh huai Eden innkuan cih thulu hong tat ing. Hih lai lah a etteh huai Eden innkuan cih thulu tawh kisai pen a lailai leng in ah Padari kici in ah, Kawl lai in ah Padari ci in ah, hih Padari pen a khiatna, a deihna pen bel singno huan a cihna hi ci, Padari pen singno huan kici in ah, hih singno huan pen Eden huan a gen nuam hi ci. Tua in ah hih pen bel Piancil a lian 2 a neu 15 a om in ah, Pasian in ah Adam le Eva pen Eden huan ah huan a cing ding, a kho ding, a kem ding in ah nasep pia hi ci. Hih tawh kisai in ah bang hang a Adam le Eva pen Eden huan sungah a kho ding, a gil ding, a cing ding in ah tavuan pia hiam cih leh Pasian in ah mihing pen nasem lo in ah om ngeungau leh cim lo ding, cidam lo ding. Ahih ciangin Pasian in ah i cidam nading, i lungnop nading, nuam i sak nading in ah nasep ung guan na hi hi. Khatvei lai sung khat ah bang kigen hiam cih leh na sih baih nop leh na muh bangbang na mai-ah suaksuak ne inla, na sem ngei ken la lumlum lumlum le cin ah si baih mahmah ding hi teh ci lai bu khat ah sim pah kei. A lungnop nading, a cidam nading a Pasian in nasep a piak hi ci. Tua khit ciangin ah Adam pen bangtan hiam kithei lo. Pasian in a piansak khit teh amah guak a om ding pen hoihsa lo ahih manin ah Pasian in ah amah guak a om ding hoih lo hi ci. A bang dia hoih lo hiam cih lah gen nawn lo ve. Pasian in ah Lai Siangtho sungah Adam pen amah guak a om ding pen hoih lo hi ci, hoih lo hi ciang bek tawh khawl hi. Hih lai-ah hih Adam i nak uh pan a Eva a dawlna i a nuai-ah bang om hiam cih leh Adam i a nak uh a lakna pen in ah Adam in ah Eva pen simmawh lo ding, muainen lo ding ci a deihna hi in ah, a nihna a Eva mahmah in zong a e hua mahmah in zong Adam lu tungah tuang lo ding ci a deihna hi ci. Hi Lai Siangtho sungah maw? E hua mahmah in zong pen Adam lu tungah tuang lo ding ci a deihna in ah hih a nak uh lai hi ci. Tua ciangin ah nak uh hi kei hen la a khe lam khawng hi leh Adam in ah a zi pen pen kuancil in ah simmawh kha zel ding hi ci. Tua manin hih pen a hoih tektak a pumpi hi a lai-ang mun santak la hi. Eva muh ciangin ah hih pen bel ci, keima muh taktak, keima sa taktak hi. Tua manin ah hih pen kei a ding hi ci-in ah phawk lian hi ci. Tua in ah guh pan guh, sa pan sa, keima a dia Pasian hong piak hi ci-in ah lungdam mahmah hi ci. Tua manin ah guh pan guh, sa pan sa a cih ciangin bang a deihna hi leuleu hiam cih leh, kuamah in ah ama pumpi pen bel mudah lo hi, ensan lo hi, maw, it hi cihna hi. Tun zong i khut i khete, i mitte, i bilte, i pumpite kuamah a mudah a hua om lo hi a. I khut zong ki-it, i khe zong ki-it, i mit zong ki-it, i bil zong ki-it in ah i it vive hi. Tua ahih manin ah it in ah Pasian in ah Adam i guh pan guh, sa pan sa, Eva piangsak hi ci. Ciangin ah a nihna tua Adam guh pan a lakna i thun, gawngsian nuai ah Pasian in ah Adam a dia a piak letsongte lakah Eva pen nambat khat le a hoih pen hi ci-in ah na gen hi. A letsong dangte pen gen tuan lo a lai in ah, a letsong dangte gen tuan lo in ah, ahi hangin ah Pasian in a piak letsong khempeuh lakah a deihhuai pen, a ithuai pen, a thupi pen hi ci. Tua bang innte ah Jesu pen leng na nuam hi ci. Hih banga a kician sitset innkuan sungah Jesu pen leng na nuam in ah, va leng na in ah, amah pen a om ciangin va leng na tang het lo hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian a masakte innkuan ah Jesu pen leng na tang lo hi. Jesu in ah nuamsa hi cih i phawk thak ding a deih hi. Ciangin ah hih banga Pasian lengna, Pasian omna in ah vantung mite zong pen nuamsa hi ci. Ahi hangin ah vantung mite in ah nuam a sak lohna munte pen bangte hiam cih leh, kitottotna, kinaknakna mun, kihanhanna mun, kitaitaina mun, mate, te ah pen bel vantung mite pen sawt om thei lo in ah, kileh kik in ah ciah kik pahpah hi ci. Ahi hang hih banga Pasian pen a nambat masate in ah a khatna a koih ngiat innkuan bangkua sung Pasian zia le tong a sun innkuante inn sungah vantung mite zong nuamsa in ah sawtpipi khawl in ah Jesu Khazih mahmah zong pen a hong om ciangin amah pen leng na tang het lo hi ci. Ciangin ah hih banga nupate in ah pen bel a tate uh pen Pasian a zahtak nadingin ah hilh tawntung uh hi ci. Hilh tawntung ci. Khat vei hilh in ah mang ziau hi lo maw? Ei khawngte bel mate, khat vei gen khit teh gen khin ngawn ing ei ci-in ah, khat vei gen pen sim in ah gen kikkik lo. Ahi hang hih lai-ah bang hi hiam cih leh, Pasian a zahtak nu le pate in ah a tate pen Pasian a zahtak theih nadingin ah hilhhilh ding hi ci. Ciangin ah ngana, tua bang innkuante i kihona pen nem ding hi ci. Hih bang innkuante i kihona kammal pen nem ding hi ci, khum ding hi ci. Tua ciangin hih lai-ah innkuan bangkua sung mahmah zong maw, kamtol awtol, kamkhauh awkhauh a kizatna mun pen vantung mite bel sawt om zo lo dan hi leh. Jesu Khazih mahmah zong pen hih awtolna mun, kitottotna mun, kingauhngauna mun, maw, kihanhanna munah Topa Jesu zong pen sawt om khol lo dan hi. A gukna, Tua bang innkuante in ah Eden mun nuam vantung lampi lim a cing ahi hi ci. Hih banga tua i gen banga Pasian a masak innkuan in ah Eden mun nuam vantung gam lim la hi ci. Vantung gam lim la hi ci. Tua ciangin ah tuni in ah hih lai munah hong kihel khempeuh pawlpi mi hi ta leh, pawlpi mi lo hi ta leh, hong kihel kha mi khempeuh in ah Pasian a masak, nambat masa pen a Pasian a koih innkuante, Pasian nambat masa pen a i koih khit takteh i tate, i innkuan vai, i zing vai, i tang vaite ahi sitset, a kician sitset a vai om a, kamkhum kamnem a kizatna innsung bangkua ahi theih nadingin ah a mimal kimciat Topa'n thupha pia kimciat ta hen. I zak thumanpha khempeuh nupa thakte a ding ahi zongin ah, tuni a hih lai-ah hong kikaikhawm eite khempeuh a dingin i nuntakna sungah i nuntakpih theih ding thuphate ahi dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. I la nanung dingin ah Zali innkuan ki-it leng cih mah, innkuan thak vai dinga tuni a vaihawm hih mah bangin ah, hih la hun khak nadingin ah sa in a sak khit ciangin ah, ankuang a ding ahi zongin ah hun zawh lungdam kohna gawmkhawm in ah, hun neipa siapa mah in ah thungetna hong zangsuak ding hi. Kimkot teng kilawmna innkuan ki-it leng, aw ging khempeuh lungdamna innkuan ki-it leng, lungnopna le kicinna, kiheina teng maitaina, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, hun khempeuh nuam mahmah, innkuan ki-it leng. Mukno khat sung zong, mukno khat sung zong nuamna, innkuan ki-it leng. Huatna etna om lohna, innkuan ki-it leng. I paina teng a nuamna, leitung khempeuh lungdamna, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, lungdamna dim nuntakna, innkuan ki-it leng. Pasian zong hong lungdampih, innkuan ki-it leng. Leitung teng ki-itna dim, innkuan ki-it leng. Lui ging bek zong la ngaihpih, vandung bek zong maitaina, Pasian van pan hong nuihpih, innkuan ki-it leng, innkuan sung ki-it leng, Pasian van pan hong nuihpih, innkuan ki-it leng. Vansang bela kote biak Pa Pasian, tuni hih lai-ah Ngainu le Zamuante i kiten theihna in ah, a lang le lang nu le pate i thukimna, ka Zo ngeina uh tawh kileina, kihelnate ka man khit uh ciangin ah, nangma min tawh pawlpi in ah hih bangin biakpiakna ka neihnate uh ka kipat bua kipanin ah a laizang a tawpkhak dong buaina nawngkaina om het lo a, siangtho taka nong zawhpih manin nuamin na hehpihna kong phat uh hi. Amen. Topa aw, tuni in ah hiah Ngainu le Zamuante i kiten nadingte vaite mahmah zong nangman na ompih inla, bangmah vaikhak om het lo in ah amau i ngimna gelnate hoih taka a veka a zawh siang dong uh nangma ompihna, nangma makaihnate na ngahsak ta in. Tham lo in ah amaute nupa a kipan tung a kipan cil ding ahih manin nangman amaute sungah ki-itna, kilemna, kithutuahna, kipumkhatnate hong gawmsak in. A diakdiakin tuni-a ka kihanthotna uh tawh kizui mah in ah nangmah hong masak innkuan nupate nangmah na hisak ta in. Sum le pai zong i deih lua mahmah ahih manin ah sum le pai tawh a lungsim uh phuk lo in ah nangmah hong masak in ah tu khit ciangin sum le pai vai dangdangte a nunun thei nupate na na hisak ta in. Amen. Tham lo in ah leitung ahih manin ah suan le khak zong deih hi uh. Nangman suan le khakte zong kisam na sak bangin ah amaute tungah suan le khak hong piaksak ta in. Topa Pasian, tuni in ah a kuan lam panin ahi zong, inntek lam pan ahi zong in ah itna tawh hong luikhiat uh ankuangte zong ka maingat uh hi. Hihte mahmah zong a ne a dawn khempeuh a dingin ah cidam thahatna ka ngahna uh an le tuite hong hisak ta in. Topa Jesu min suangin lungdam ko in ah ka ne ka dawn uh hi, Pa Pasian aw. Amen.